Sedang ambo nak umur 71 ko adik ambo laka mati bini ambo awanya je orang pagarahan ambo. Buya pilo ka ganti ko aja. Lah 71 mah. Kalau ambo nak mengganti itu sak sehari lagi. Bab itu. Kalau diganti lo jo padusi umur 69, umur 67, tu lah banyak lo sakitnya tu mah. Nana samure, darah tinggi, kolesterol. Ya kan? 2 hari dipakai baru nyola rangki lah. Ya kan? Aba bini jonan gak mudo umur 50. Ainyo mengandung, ambo mati. Ya kan? Membuat racun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surantih jokayuaro urang menggulai ikan panjang padiah rasonyo hati nak basuo malam kini baru Ustaz bisa datang. Koto tuo jo batang kape tampak nandari batu kalang basuo taraga lape bapisah badan tagamang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du fa ya ayyuhal muslimun al hadirun. Inni usikum wan nafsi wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khatab. Rawahul Muslim. Lai terangah ke belakang ibu-ibu. Nan kita hormati Bapak pengurus masjid, Bapak wali nagari, wali jorong, Niniak mama urek tunggang pucuk nan boleh di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabe, badaun rimbun jo adai, babuah katonan bana, tampe batanyo dek orang banyak. Tarui ka imam dengan khatib, sarato bila jo tuangku, nan duduknya baca min kitab, tagaknya rintang jo pitua, basuluh tarang di dunia, bendangnya sampai ke akhirat, tahu dihalal dengan haram, sarato sah dengan bata. Bundo kandung samo di dalam, mandeh rubiah Minangkabau, ambam puru aluang bunian, nan tinggal di rumah gadang si jangkor gadiang,
salanja kudo balari, sakue kuaran tabang, sapakia badak budak menangi, tiang nan panjang si rajo lelo, nan pendek si rajo bonsu, pasak ketek peminggan labiah, pasak gadang turang manurang, si tindih tupai bagalui, bandua salek kuciang malako, dampa-dampa labah mangirap, gonjongnya rabuang membacuy, antiang-antiang dilangkap buruang, jambu-jambu di sap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Jika memandang ke halaman carano basa, batu tapaan kanso balari, nan bacibu si batuang tungga, pananjua si talang kuning, anak janjang jini kuran, induk janjang perak bailo, anaknya ameh balanja. Bundo kanduang tinggal di dalam, orang nan baduk jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, kaunduang-unduang ke Madinah, kapayung panji ke Sarugo, tahu batinggang dengan tidak, pandai balega dengan sampi. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio si kuah kabau, harum setahun perjalanan. Dek pandai bundo batana, padi si pului rani Aceh, di kaka juang jari, diindang indak baratah, ditampi mangko badada, masih de ambun tengah malam, lambok de paneh tengah hari, ditumbuh di lasuang gadang, dicampur jo daun pandan, diindang ditampi tareh, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnya, disinan napi mangkoi duit. Dek pandai bundo kanduang batana, sagantang bare ditanya, kanyang lahurang sat sutranya. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tak cubo jo raso gulai, 5 musim taraso jo lamanya. Itulah beliau bundokan doang nan ma behanawa tio ari. Aco apa ulang nan dem baco tu balik. Ndak bisa dah. Tidak. Nanti kita salinan untuk na muda-muda. Kalau nyo amu baraja, kalau ndak amu orang Minang baraja dek, ilang Minang tinggal kabaunya bagalau di tengah padang, ndak boleh disabui orang Minang. Mudah-mudahan semangat para pemuda parik paga di dalam kampung, pamaga katut koto jonagari, pambangki batang tarandam, papuih malu di kaniang. Acara kita malam ini kita dengar tadi dari ketua pemuda remaja adalah hasil kerjasama dari yang tua dan yang muda, bundo kanduang, sehingga acara ini alhamdulillah telah terselenggara malam ini. Jamaah nan datang adalah jamaah sekitarnya atau masjid dan musala tetangga. Saya doakan jamaah yang datang malam ini diberi oleh Allah pahala sebanyak ayunan langkah ke sini. Dan lebih dari itu, saya doakan, ya Allah, masukkanlah orang surantih nan elok ko ya Allah ke dalam sarugo, nan kurang aja ya Allah masuk neraka. Tapi tidak ada dosa donya orang elok di surantih ko. Mudah-mudahan Allah menyayangi kita semua. Amin. Ya. Setelah kita bersyukur kepada Allah,
kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya khaira khalqillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat kita ini menjadikan kita bertemu dengan beliau di dalam surga nantinya. Amin. Malam kini acara diagih judul Tabligh Akbar. Akbar ko sebenarnya nama Allah Maha besar, itu artinya. Tapi deklah taraja di orang awak, kalau ada acara diundang masyarakat, kemudian ada kue, mungkin juga ada membantai kambing, tu didatangkan ustaz agak jauh. Ceramah tu namanya Tabligh Akbar. Dia wirid biasa, dia wirid bulanan, dia tabligh akbar. Nan orang mendengar aku ada sambil lalu. Ada ndak? Ingat. Bab itu matonya takkan tua. Siang tadi mambil daun gambir. Nah, ini bapak-bapak. Jadi jolong se ustaz mengaji baru jalan itu. Lain tak ba'a tu ustaz, tak ba'a tu. Cuma jangganya beliau katik marajo pagi tadi menjapui ambo kabaso nak ke Padang tu, sebab kami sekeluarga sedang di kampung Bari Rayo, ya kan, sejauh ko nagari kemari ustaz ko lagae atunya mulai awak mengaji awak lalu lewat terati awak nama tak kan? Jangan lalu je tak? Kalau lalu dia pai je lah. Kaum muslimin anangka jadi tabligh akbar awak malam kini. Pertama kaum muslimin saja ambo masuk di jambatan tadi, nagari ko kan nagari tasisih jauh namanya kak. Sampai ke sinan Langgai. Tapi rumah orang rancak-rancak. Apa hasil ekonomi orang siko? Kata ambo, ya kan? Kata beliau-beliau ko daun gambir. Daun gambir ko diimpor ke India. Iya tu. Iya alhamdulillah. Jadi dengan penghasilan daun gambir Allah membukaan rezeki untuk orang Kayuwaro sekitarnya. Oh Pak Ustaz, alhamdulillah. Di kampung ambo dulu orang jadi kayo-kayo membali itu baladang jeruk. Ala lebih agak 20 tahun jeruk tu rancak aragonya maha labanya orang kayo, ya kan? Kemudian sudah tu jeruk tu batangnya rancak jo, daunnya rimbun, bungonya halui-halui, busuk baulek. Nah, ambo mengaji di kampung tu ambo batanyoan, kutiko jeruk ko dulu panen arago maha, lai babagi rasaki jo orang nan berhak menerima. Lai bazakatan pitihnya. Jawe orang kampung kami tidak terbiasa berzakat itu, tapi berzakat padi. Kalau dijual zakat padi nana 60 suke itu dijual 100 kilo, mana banyak pitihnya? Banyak pitih limau ampe kali pitih bare tadi. Inda ibu zakatan tu mengkonyo busuan de Allah limau tu kini. Ya kan? Ambo menceritakan orang kampung, ambo kena ndak menyindir orang siko kan? Sudah tu ambo mencalik pulau di Solo tahun 80-an, tasabui di dalam pantun
orang Solo mambek cangkeh bagalui kilo jo timbangan ari elok bulan diate sinan muka sui disampaikan. Bamang ko jadi pantun orang-orang Solo mambek cangkeh tu. Satiok dahan cangkeh tu pak, itu bak kapatah dek banyak buahnya. Cangkeh maha buahnya gadang-gadang. Nah, bau pahan mambeknya tu. Orang nan mau pahan mambek tu nyo sabui di orang kayo ko baru. Orang nan memilih di bawah nambah serak-serak nyo sabui ayam. Barai ku baru tadi mambek cangkeh. Abara banyaknya ayam memilih. Anyo membasuh tangan jo sepen up. Membasuh kaki jo limun. Aki cangkeh tu nyo punahan di Allah. Sampai kini batangnya gadang, daunnya rampak, pindah muah berbuah. Lah, ajan tajadi lo de orang batanam gambie, jo toke gambie nalah kayo-kayo, bagian pitih tu deh. Kok mau undang ustad gadangan amplopnya seketik. Ya, rasa itu dibagi. Ya kan? Bekonya punahan di Allah gambie tu. Ya kan? Ajawi nam banyak tu bimati sadun. Nah ini bapak-bapak itu yo nanambo kecil tu mah, ya kan? Boleh galak tapi besok amalan. Ya kan? Kalau indah di Allah SWT bihannya pak. Di zaman Nabi Musa ada orang kayo namanya Qarun. Sampai kini pak, ndak ada orang sakayo Qarun tu. Bilik kamar untuk menyimpan gudang haratonya itu 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang tu. 20 hiku untuk membawa anak kunci gudang haratonya. Dalam hitungan detik harta karun itu anyelok ke dalam tanah. Sampai kini begitunya canggih teknologi, tidak bisa orang Israel mengetahui di mana lokasi harta karun. Atau pak? Nah, lain taranga ada bapak ibu-ibu tu. Jangan dilantak seseorang piti kambing itu, ya kan? Bagi kau orang miskin. Wa atizal qurba haqqahu. Nyo ndak sadonya lo wak ke berhasil tu pak. Misalnya kakaknya berhasil baparak gambie bakabun gambie. Kemudian adiknya berhasil menjadi toke gambie. Tapi adiknya nan tengah anan dikia ndak berhasil. Di paliaro ayam pencarak talue. Di paliaro jawi mati mudo. Bini rancak di larian orang. Ditanam padi dek manci, ditanam jaguang habis dek karo, ya kan? Ditanam lado mati pucuk, lai berbuahnya di pianggang, aragonya murah. Si tumbuk je batu sangka, pitalah je bunga tanjuang, ini ditumbuk kuku tangga, cincin sudah jari laku doang. Cuy itu nasib, ya kan? Bagi bapak ibu nan berhasil, bantu di awak nambat saya itu. Jadi pada ekonominya hancur. Kerana itu disuruh Allah, wa atizal qurba haqqahu. Bayarkan hak orang yang dekat denganmu. Dun sana ibu, dun sana anduang, orang sapasukuan, cie pangulu, salah suang sayam gadang, sakubu sakarambi, sasumua tampai mandi, salabuh tampai bapijak, sapasa sanagari. Kita cali ampir sajangka, ampir satampok, kita bagi rezeki jenyo. Sabab nanalah amborasuan pak. Kalau dia ambo pak, kalau pak tu itu minta nambah tani gambie ko, mahakanlah gambie ko ya Allah, suburkan gambie ko, jangan mati pucuk, badaun taruh senyo ya Allah. Itu kalau doa petani tu mah. Kalau doa ambo sebagai mubalik, ya Allah, gerakkanlah hati pengurus menaik honor ambo ya Allah.
mau saji kau pak honor ndak bertambah tiap tahun. Nang keciknya ustaz kau malaikat mungkin, ndaknya tambah. Kalau malaikat, ia ndak perlu dia gitu, dia ndak punya nafsu. Kalau guru doanya kaya, ya Allah naikkanlah golongan kami, naikkanlah gaji kami. Nyodangan de Allah, adonan istimewa guru ko kini dapat tunjangan sertifikat. Anak sehat ambo untuk anak-anak ambo menjadi guru. Masuk tepat waktu, keluarlah habis maja. Ada guru ko masuk talak ko 9 lah di pasar lo kalau dia tu. Iya kan? Abe ko minta izin lo pukul 2 balik. Iya kan? Sudah tu pulang capek lo. Apa doanya dapat tunjangan sertifikasi. Iya kan? Jauh tambahnya dari gaji tu bu. Makanya karyawan ninda ruang banyak mencari bini guru kok. Dahulu ambo menyidangan sebelum pensiun, bamangko guru ko sebini kalian kok. Pak Ustaz, guru ko banyak berhasil mendidik anak. Nan kedua SK-nya mudah digadaian. Iya kan? Jadi kalau kemen kredit SK guru ko percaya orang bang je. Aduh lo pantunnya dinyo. Kalumbu je balai baru, sesimpang jalan ke Kuranyi, ke Kida jalan ke Siteba. Biarlah gak capuk asal guru, habis bulan menerima gaji, dapat mengredit atau inopa aja. Jadi anak-anak ambo nan jadi guru bersyukurlah. Awak pulang pai barasi, ya kan? Barasi. Awak mulia, mulianya mencerdaskan anak bang. Yakinlah anakku yang guru ya, nanti murid kalian itu jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati pesisir selatan, jadi anggota DPR. Malah ada anak didik itu cepat pangkatnya naik, dia telah jadi kanwil agama, inyo melantik gurunya dulu jadi kepala sekolah. Coba menangi gurunya tu, murid saya melantik saya. Iya kan? Abara mulianya tugas guru tu, bisa tinggi pangkat murid dari awak. Ndak tanggung pahalonya dapat tu dah bu. Iya kan? Makanya ibu jam bagi cuah jam aja ndak. Lai terang ada ibu tu. Jam payah mengecek seden. Sesuaikanlah pengabdian awak jo hasil nandita dah terima. Jadi segala karajo ko bapak-bapak kita turut jo hati ikhlas, kita turut jo hati jujur, baniye kita karena Allah. Kalau berhasil karajo awak tu bagi rasaki jo orang nan patut menerima. Iya kan? Sebab bapak ustaz, karena kita lah tadidik bara patang adonan 30 hari, adonan 29 hari. Menurut hisab, ya kan? Nan dihisab untuk salamonyo melaki hari kiamat, itulah ado hari-hari raya tu, melaki hari kiamat. Atau ahli hisab, ya kan? Kalau ahli hisab di sikoko rokok konya. Malah kini lah batu kalau namanya majlis suro, majlis suka rokok, di musajinya merokok je membuat abu. Itu bapak-bapak. Ya kan? Nang katibu ko ado jo ambo kamari. Pengurus masaji membuat di dinding tua ditempelkan papan dilarang merokok dalam masjid. Kau indak pengurus nak membagi asbak. Ya kan? Makanya orang kau dia ada asbaknya merokok lain. Ya kan? Merokok kau ndak ada manfaatnya ke depan. Sebab ambo perokok lo dulu. Bamang kau ndak ada manfaat. Ambo ndak pernah majak bini ambo merokok. Dia sekolah duduk jodoh merokok-rokok awak le dah.
Apa dia ada majak orang rumah merokok? Itu tandanya tidak bermanfaat. Atau majak anak bujang awak di SMP. Anak bujang awak kelas 1 SMP. Siko duduk jawab nak merokok awak. Lihat tak? Apa kadang metopak kanak tu kalau merokok. Jadi batin awak Pak sebenarnya mengatakan rokok kau Pak. Iya kan? Tidak sesuai dah. Lebih-lebih di surga nanti Pak. Segala nikmat kan ada di surga. Nanti ada rokok saja. Jadi supaya janta gamang apa masuk surga nanti. Apa kan ingin masuk surga kan? Awak nanti lama esok saja gini. Ya kan? Pernah orang bertanya Pak. Katanya, Ustaz, iyo. Ambo tak bisa berhenti Ustaz. Lah berhenti 3 bulan baulang balik. Lah berhenti sampai bulan baulang balik. Kok lai elo amal ambo Ustaz, nanti ambo masuk surga, lai ada rokok di surga Ustaz. Jawabnya ayat Quran, walakum fiha ma tastahi anfusukum. Apa yang engkau inginkan di surga itu disediakan. Apa yang engkau minta diberikan. Cuma Pak menyalai rokok tu harus ke neraka. Ana kata orang bertanya kok, ai. Jadi nan disediakan di surga tu yang bermanfaat dia awak ke Pak. Di surga tu nanti awak akan muda balik Pak. Awak na laki-laki kau bantu anak awak na umur 25 kau. Orang padusi bantu anak gadis umur 9 balik. Adi stadion di surga tu nanti bini apa masuk surga. Akan itu je bini apa di surga. Hanya tambah untuk awak na laki-laki go 9 hurun ain. Tu dibaca oleh imam tadi ketika ngaji sikot. Hurun ain tu bidodari. Ndak pernah dibawa orang ke jembatan Naka ke lah tu. Iya kan? Azwajum mutahharah, jodoh yang suci. 9 tu Pak. Bamangko 9-nya lagi ada Allah bidodari itu. Apa kue bau umur 25 ndak gaik-gaik le. Kini kalau bentuk taruhan bau namanya Pak. Nanti mudo balik setelah masuk surga. Jola camini muka Pak nala dia teh 60 aku kok tagangnya kok. Bantu taruhan bau sana. Akuli di Sarogo tu putih tinggi 37 meter. Jadi nak singkit-singkit gini pun sabar saja. Masuk Sarogo nanti tinggi. Jangan kini kan macam-macam kulit awak. Ada hitam mani, ada kuning lansik, ada putih. Di Sarogo putih sadonya nanti. Jadi nang kaliang-kaliang nang tak baragi kau sabar saja. Nanti di Sarogo tapi kalau masuk neraka tambah kaliang saja. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, akapatang ko 30 hari ada, 29 hari ada. Di antara awak lah disuruh berpuasa manga mengendalikan hawa nafsu. Jadi kalau memang itu terkendali ibu-ibu dan bapak-bapak, artinya jamaah yang hadir malam kini termasuk saya sudah kembali fitrah. Ya kan? Kalau sudah fitrah kita mempertahankan itu, mampu kita malaki mati, awak ke mati itu dipanggil oleh Allah dengan panggilan kasih sayang. Bagaimana panggilan Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan.
fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surga. Itu nang kadape dawak nanti Pak Bu, kalau mampu kita mempertahankan ketakwaan kita sampai ajal. Anang kedijauhan sudah puasa Ustaz, rezeki dibagi dengan orang yang berhak menerima. Yang ketiga, kita jangan mendendam. Yang keempat, selalu berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau ibu-ibu, yang kelima, setialah kepada suami. Bu, oh Bu, ibu ada mendengar cerita isteri Fir'aun. Siapa nama isteri Fir'aun? Ibu Aisyah. Beliau balaki kapi, balaki rajo, tapi kejam. Beliau mukmin, tapi beliau sebagai istri, dia patuh kepada suaminya masalah hidup rumah tangga, ya kan? Dilayaninya suaminya kapi itu layak batin elok-elok. Kalau Ibu Aisyah tu kabatana Bu, katanya ke suaminya dafir. Fir tu ndak Firdaus, Firaun. Nang kalama samba kini dafir. Ya kan? Apa ko pange paku kariang jolokan atu rama membuat nana cok ya. Orang pesisir selatan pange paku jolokan, ya kan, bamasian bantuak barandang. Pabila Ustaz makan itu, kutiko tu Pak Bupati Bapak Darizal Basir ambo diundang ke pesisir ko malapeh jamaah haji. Kalau lama tu, ya kan, alunado ke YouTube tu, alunado apa Android tu, siagip kan tak lalai kan tak indah, ya kan, tu. Ini itu makanan sehari itu lama bana, ya kan? Tapi paku tu ndak bervitamin, sama najo coba dak menganyang indak bervitamin. Tapi ada nan kita tiru, nyo sabar menahan gejolak hidup, artinya bisa mengendalikan nafsu. Ba paku tu Pak Ustaz? Kalau kacang panjang, kacang padi, kacang ramang, kacang bonci, tunyo subur di tanah hitam, Pak. Kalau paku ndak dapat di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, disalik batu inyo idui. Di puncak kerambi tumbuh subur. Lai kana mua di atas rumah bagonjong hijau, paku tu tetap idui mewah. Ya kan? Iduiknya selalu mengembara, indak menyeso ke orang lain. Iduiknya mencari seorang, pantang menggaduh orang lain. Atau paku tu. Baru kepatang kena sabi pagi tadi dilanyo kabau, siang dempok kayu mati. Sehingga punah tinggal tunggu. Pagi besok tuneh mencogok, sapakanlah rimbun pulo. Paneh bataun ndak kabaa di parun nalun kabih, antah ko urek nan tacabui. Salagi rumpun ndak binaso nan paku bepantang mati. Ibu-ibu kalau kamu masak, lai batanyong kau dah samba nang kalama. Ndak cayo den. Ya kan? Kadang-kadang suami nama tanya dulu, apakah nasi awak kini dia je? Sebab ambo danga di tarusan samba ko pakan nasi namanya. Siko Pak? Ya. Ya kan? Acali asal batu doang dah barana udah magi pitih banyak anak tanya lantak zela mana nado tu. Ya kan? Jangan tanya-tanya je ke ibu-ibu masalah samba ko Pak. Nyoba cilalek di bibi bijak. Munculnya cuma peluru rambut jadi anak do makan saya kau ndak lama pai sawak makan kelapau tu mengkopiti jan dia giang ke bini sadonya. Kan? Kalau ndak ada piti di saku bawa ke makan kelapau, ya kan?
Aku ndak dek bini ko sayang awak bagian piti. Padusi ko dari tulang rusuk pak. Tulang rusuk tu bengkoknya ke dalam, tak keluar dah. Dia gi pitinya bitun sama. Sama saja. Biar padusi di pasisi, biar padusi di darik sini. Sama seperangai tu. Tapi itu kewajiban awak magihnya bini pijan sadonya tinggalnya isi sakuat seketek, ya kan? Teraga makan mie ayam ke bego, ya kan? Di pasar Suranti. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, itu karajoa nangka di jauhan bana awak sudah puasa kuah buruk sangko. Manga buruk sangko. Awak kalau pemburuk sangko, diri awak nan susah dahulu. Alam sampai langkah tertumbuk sulit bertinggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Kalau awak pemburuk sangko, kepala kuacok panik, dado sampai awak mudah tersinggung. Contohnya buruk sangko tu. Ibu-ibu pai beralik ke rumah kawan. Tiba di rumahnya, rumah hendak tangguh rancaan. Kalau orang pemuruk sangko, di mana dapat piti di keliraga serancak kena rumah. Ada yang tahu suaminya kalawi rumah rancak. Aku no ada waktu di komentar itu. Kok dari piti halal piti haram, awak kan tak satu mangan-mangan. Jadi ibu kalau naik ke rumah orang rancak rumah tu, Masya Allah, Tabarakallah. Jadikanlah tuan rumah ini taat kepada engkau ya Allah. Itu doa awak. Ya kan? Jangan awak buruk sangko. Kalau bahasa piamannya negative thinking. Nangka di karajona positive thinking. Babayek cali dapat kalau awak buayek sangko, contohnya mudahnya. Awak laki-laki kau kan mengarik rambut. Ada nan sekali sebulan, ada nan sekali 2 bulan. Ketua pemuda aku lah kat 3 tahun mungkin kau. Ndak nyo karek rambutnya. Ya kan? Dek rambutnya alui gari tiang bagulung-gulungnya. Tapi kalau tiba di rambut ambo, awan tuak saganya. Bentuk saga nau. Sebab rambut kau ka ambo sekali mulai hari lo cukup pak. Sebab mengalat tiang yang tiba di telinga kau nyokasa. Tak nakah orang gaib rambut panjang tu lek. Sekali 5 hari lo cukup tu. Bau sao bau cukup hari Jumaat. Boleh dapat sunnah juga. Sesudah awak dikarek rambutnya di tukang cukur tu, kan nyotilan tangan awak di kursi tu. Atau ambil pisau lah. Laya do lari orang mencukur tu. Malahnya tapi ciang dia teh. Ya kan? Bab itu inyo ndak ada berburuk sangko ke tukang cukur kau. Tukang cukur kau kan membarasihan bulunya. Kalau tiba dia ambo pak, Allah berkurang kerja tukang cukur. Sebab janggut kau dipanjang seketik. Ambo cali ulama-ulama lama pak, Buya Amka, Syekh Sulaiman Narasuli, Syekh Parabe, guru gadang di Lasi, Bukit Tinggi, tu berpanjang janggut itu seketik. Ada orang bertanya, Ustaz lah salafi lo kau berpanjang lo janggut. Mai kui ulama salaf yo ambo. Ulama salaf tu ulama terdahulu. Jolongnya Nabi, sudah tu sahabat, sudah tu tabi'in, sudah tu ulama-ulama. Ko indak pakaro sunnah janggut ko indak malah piado jo gunanya dipanjangan. Lah itu apa gunanya? Elok pulo barumpui panjang kemakan jawi balang tigo, elok lo bajanggut panjang salemo jatuh di tampuang. Ya kan? Malaki awak ambil tisu. Ya kan? Ini. Atau kau mau panjang lah seketik. Itu sekurang-kurangnya tu.
Melaki awak ambil tisu nyolah tatampuang siko. Ya kan? Kaum muslimin, jadi kalau awak babayat sangko alam ko lapang dia awak. Ndak cie yo orang bercukur nak lari dah bu. Walaupun tukang cukur tu ambil pisau. Ya kan? Tapi kalau awak berburuk sangko, idui awak sama jo rumput kiambang di atas air. Rumput kiambang di atas air tu pak pagi sikonya tu. Ambil ko sore sinan. Bab itu ke bawah urek tergantung kate pucuk nak sampai. De angin badan bertunduk konon ko ombak mampehan. Kecek Pak Gubernur ndak punya karakter. Ya kan? Ndak istiqamah. Jadi orang yang berbaik sangka hidupnya istiqamah. Kok kayo orangnya ndak berburuk sangko. Adanya nan mangayuan orang tu Allah. Kalau bingi awak ke orang kayo pak, berarti awak menantang Allah. Ada orang menyebut untuk kayo tu kerajo kareh ustaz. Calik di ibu orang becak sepeda, tageliang-geliang pinggangnya ilia mudiak mengayuh becak tu membawa padi. Kan kerajo kareh tu, le kayonya. Indah pak. Jadi kayo tu ndak kerajo kareh. Takdir Allah. Nyobue usahoi koa nyopupuk taruh ida Allah. Ya kan? Nah. Jadi kalau pembingi awak ke orang kayo nan sansai dahulu awak. Kalau dapat tetangga kayo elok siawak jenyo, awak sekampung lo jenyo. Dia awak ndak tabali oto dah. Bisa ndak awak menumpang ke kampung jotonya? Lain. Tapi kalau bingi awak ndak disapo-saponya. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak sengsara awak. Lah, jadi anak kadi jauhan pertama buruak sangko. Ado buruak sangko konan boleh kasia kadiri awak. Ibu-ibu kalau kapai menurut alek jo suami kan dilake baju nambarasi naranca. Abarala monyo ibu dake camin mematui diri. Kalau padusi lah mau berhias tu pak, nyopatui jadi camin tu. Padahal bantu badal bantu dorom tu semua kadang tu kata kau. Bidek kapai barale supaya rapi jo, adi calik jadi camin. Itu kan buruk sangko namanya supaya awak segeh jo kama apa? Pai orang awak menyebut segeh. Ayo segeh wananya. Ya kan? Baik tu jo anak-anak kami na mudo ko bu nang kerajo di kantor nyo kerajo kan dak jo mesin tik le kada tapi jo laptop jo komputer santi yang tangannya lia mengetik sabalun nyo print nyo preso tulisan tu beli lo ada ndak nan double hurufnya ada nan tinggal kalimatnya itu buruk sangko namanya untuk memperbaiki kinerja masa datang. Jadi buruk sangko adonan boleh kalau ibu-ibu setelah ibu memasak ku induk embong berceli memasak gulai sebelum baidangan katamu kamba cubo kuahnya seketik atau kamba buruk sangko tu pada awak lah bertahun-tahun pandai menggulai kau mah tapi kok ndak rasa garam adi cubo seketik dulu. Jadi boleh buruk sangko ke diri awak. Kalau ke orang lain tak boleh. Sudah tuan yang ke dijauhan sudah puasa ke lepak. Wala tajassasu. Jangan suka menyalahkan orang. Nang ke disalahan diri awak. Ada nang ke ditiru Ustaz. Ada siapa? Nabi Adam. Nabi Adam ketika keluar dari surga Pak, siapa yang menggoda beliau? Kalau Allah mengatakan dalam ayat itu syaitan, ndak iblis. Ketika disuruh sujud ke Adam malaikat, nan tak mau sujud iblis. Malaikat sujud. Tapi ketika mengganggu Adam dan Hawa dan bukan iblis tapi setan. Fa azallahuma syaitan. Ya kan?
Jadi bapak-bapak bedanya tuh. Iblis tuh ketuanya. Induk angkangnya jin. Namanya ifrit. Jadi iblis ko dari jin. Wa kana binal jinni. Nan syaitan tu dua. Ada dari jin juga dan ada dari manusia. Minal jinnati wan nas. Didahului alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi nan jadi setan tu dua. Orang jo jin. Tapi setan yang mengganggu Nabi Adam tu sia nan dimasukkan Allah ke dalam dado awak. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi fujur tu tampak basarang setan dalam diri awak. Atau mangku awak banyak gangguan dalam hidup kau pak. Dek ulama ambil daun gambir tempo salat. Dek malau jawi tempo salat. Dek ke sawah ke kabun tempo salat. Atau sifat fujur namanya. Padahal salat itu yang 5 waktu itu pak, kalau dikumpulkan tidak sampai sejam tu pak. 5 waktu itu salat 2 subuh, ampe zuhur, ampe asar, 3 maghrib, ampe isya. Tidak habis hari sejam tu pak. Sedangkan hari 2 balik jam sehari nan wajar untuk kerajo. Untuk salat sejam saja. Banyak orang nanti amun dibasuh di kampung ambo pak. Orang kan Islam sadonya tu. Tapi banyak je nanti salat. Di Surantia kau kira-kira ada ndak orang Islam nanti salat? Kalau indak ke salat, nah awak Islam rancak ndak Islam saya. Keluar saya dari Islam. Bamang kau itu tiang agama tu salat. Orang yang meninggal salat meruntuh agama. Itu bahayanya. Jadi sampai menyampaikan awak ke kawan, awak nak paling dakik tu jo kawannya. Kini umur lah 50 agak kawan. Salat lah lain. Lain sukunya kecian dia Allah meruntuh agama. Iya kan? Kadang-kadang ada kita lah berumah tangga, istrinya taat salat, suaminya ndak. Iya kan? Lah. Jadi nan menggelincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa syaitan fa'azallahuma syaitan. Akhirnya ada pertanyaan, siapa bisa menjawab? Siti Hawa jo Nabi Adam mana ndak ulunya tagoda dek setan? Mana dahulu? Dahulu Siti Hawa bu. Karena Siti Hawa tu ndak nabi. Sebab orang padusi ko barana kacadianya ndak percaya Allahnya jadi nabi tu. Sebab apa? Payinyo membeli bawang kalapau, bawang tu nyo beli 2 inciknya, hanya sinan sajam. Ngerumpi. Apa ke jadi nabi tu? Ya kan? Kamai buang tadi kalapau beli bawang je nak. Lah sajam ndak je pulang. Akhirnya ngerumpi di lapau tu. Atau mengkau tak percaya Allah je orang padusi kau jadi nabi, jadi wali kota percaya Allah, jadi anggota DPR percaya Allah, jadi camat di Padang Labara orang padusi kau jadi camat, mampu. Tapi kau jadi nabi tak percaya Allah. Lah sudahnya makan buah khuldi kodek Siti Hawa, tabang baju sarugo, keluar haid berdarah, suami tibo tadi kau dia maafkan ambo dah yo mandake yo ambo kasinan tadi dia ingin tahu. Jadi induk-induk kau banyak ingin tahu tu. Atu ni iya kan? Ada ingin tahu ambo pai jo kasinan la cuy ko ambo kini tu ba kata Nabi Adam ambo tausiah ke dunia dah lai sampai hati udah tinggal siko seorang. Jadi Nabi Adam ko ibu jo bini le pak
Sebab ke pengganti ndak lo ada. Orang padusi cie tu nya. Kalau kini banyak perangai setiawa ko pak tukar saya. Banyak na lain. Ya kan? Yo kalau banyak akarnya. Ya kan? Ada ulu tu cie tu nya baka menukar. Anyo makan lola dek Nabi Adam. Baru sakare masuk mulut sabateh kunyah jokenyo sakadar gumam kagumam takana larangan Allah. Kadilulu parui manula dimutahkan rasa tak mungkin tak sandek saja dirakuangan jadilah jakun sampai kini. Tu mengkawak laki-laki kau bajakun pak. Buah kuldi tu tak sakit si kuat. Kalau talulu dapat sehari haid dapat tiap bulan. Lah, aku nonyo itu ustaz tarangan. Ibu-ibu pandai-pandailah jo suami. Bab itu nyoba jakun. Biar suami ibu ustaz, biar haji, biar camek, biar bupati, dek nyoba jakun. Kami ku hampir sama sesaru. Nama medan iman. Iman nama medan. Kalau sifat kelaki-lakian sama. Jadi laki-laki bajakun kau lai tahu ibu kelamahannya. Asa mencali induk-induk rancak turun naik jakunnya tu. Itu nan ka ibu jago, lai terkenal ibu tu. Kalau pandai ibu menjagonya, ai ndak kepindah cintonya kena lain. Yo. Laki-laki kota masuk ambo ndak barana bedanya jo baru piaman kana. Baru piaman laya do karambi nan tinggi dinya. Indak pak nyo panjai tarui. Karambi mudo nyo turun nyo. Kareh mamutanya tu. Apa itu? Orang lampunyo baru tu pandai. Pagi-pagi nyo gosok je minyak seloan baru ko. Nyo agi talua separuh masak. Baik koko 10 nyo agi susu soda. Ya kan? Atangah hari beko nyo urui lo je minyak GPU. Atau mangko baru tu nyo rajin mambiak karambi. Acu itu lo ibu jo suami kok tamanuang-manuang nyo dakei. Kok Ibrahim namanya daim. Bang kota manuang daim urui pungguangnya. Itu awak bersuami kau. Lai terang ada ibu tu. Agak ibasoinyo tu bajakun. Kalau ndak pandai awaknya pindah ke na lain. Sedang ambo na umur 71 kau de ambo laka mati bini ambo awaknya je orang pagarahan ambo. Buya pilo ka ganti kau je. Lah 71 kan. Kalau ambo nak mengganti itu sehari lah. Bab itu. Kalau diganti lo jo padusi umur 69, umur 67, tu lah banyak lo sakitnya tu mah. Nana samure darah tinggi kolesterol. Ya kan 2 hari dipakai baru nyola rangki lah. Ya kan. Aba bini jonan gak mudo umur 50. Ainyo mengandung ambo mati. Ya kan? Membuat racun. Ya lah. Ya kan? Ya. Kalah taklah kaduonyo tausiah tu kadunia. Aku tiko minta ampun, aku nang kaditiru, nang menggelincirkan setan. Tapi nyo minta ampun, nyo ndak do menyalahan setan Nabi Adam tadi doanya kau dibaca di imam. Doa Nabi Adam tu ketika minta ampun, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Ndak ada nyalan setan Pak. Ya Allah ya Tuhan kami berdua sudah menganiaya diri kami ya Allah. Sekiranya engkau tidak mengampunkan kami,
dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang merugi. Lihat donya menyalahan setan? Tidak. Nantakana dinyoba mangkuamuh waang disasean setan. Itu nantakana dinya. Setan tu memang karajonyo itu piba mangkuamuh hawa. Jadi kalau tak tumbuh galah kenapa? Tak sorong bajak ke batu. Ada problem di rumah tangga kita, jangan disalahkan siapa-siapa. Koreksi diri kita. Ya kan? Nah, jauhkanlah menyalahkan orang lain. Ku indak percuma zawak puasa bu. Percuma zawak Idul Fitrah ba. Allah keluar lo bare 10 tekong membayar zakat fitrah. Awak tidak jadi fitrah kerana suka menyalahkan orang. Nan katigo wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan membuka aib kawan. Iyo kawan tu baik ustaz. Tak boleh dikecek engkau orang lain dan tak tahu. Tak boleh bu. Kalau ibu mampu menutui aib orang, aib ibu di akhirat nanti nak nyobokaan dia Allah. Cuito jo kami apa-apa ko, kalau kami bapak-bapak ko mampu menutui aib orang, awak yo tahu orang tu baik, memang inyo pakai aib, tapi jangan diceritakan kena lain. Adik manusia tu kan bare meninggalnya. Ni psikolog ni, sebulan lalu akan pergi beralik ke sini nak. Ala lain saya naknya nak darah tu je. Rupalah mengandungnya sebelum nikah ni. Sebulan sudah lahirnya lah beranak. Anak tu kabarnya pedusi. Nyagi nama Siska siap sebelum kahwin. Adi bukaan aib orang jangan. Inyo yo baik tapi tutui jangan dibuka. Kau ada cerita ambo cerita kau lain tak tekan tuak na ibu. Akini bertanya ambo cik agi luruh ambo bertanya deh. Jam berduto-duto nan datang malam kini ko ada ndak nan baru nikah tadi pagi? Oh nikah lah lama saya. Ndak ada kan? Kalau ada boleh pulang. Nak mau paso duduk sikor. Sianan nikah tadi pagi pulanglah. Karena nikah tu sunnatullah. Kalau tak paso nyo mendengar kaji nyo rindu jo suaminya, nyo rindu jo bininya. Ustaz ko mengaji jo. Atu ustaz nombor doso. Ndak ada kan? Sianan keluar sebelum nambo sudah mengaji. Biarlah wali corong kita sorai nikah tadi pagi. Ditanya tak mengaku dah tu nyo pulang tu sebelum ustaz sudah. Kita lanjut. Ada rajo korancak memerintah. Tapi kalamahannya nyo suka membuka aib rajo lain. Tapi nyo punya nak buah nan bijaksana namanya Luqman Hakim. Luqman Hakim tu dek bijaksananya jadi pilihan de Allah untuk magih nama surah. Ada ndak dalam Quran surah Luqman? Ba'a mengecek karajo gue. Inyo elok tapi kesalahannya cik membuka aib orang. Tapi adalah perangai rajo tu nak rancak atau nyo suko berhemat dalam hidup. Berhemat ba'a yo sabana berhemat. Kalau lah masak samba dek bini nyo tu ndak pernah nyo makan. Nyo cium je tu. Lah masuk aromanya kai duang nyo suuk nasi le. Jadi samba ko tahan 2 bulan ke. Nyo angek-angek je bini nyo. Ya kan? Kalau tertiru dia itu kan tak kadang nak biayai duit tu. Tapi kalau dia ambo tu ndak emat namanya tu. Sampili kariang. Hari hujan payungnya kapi.
inyo takaja oto nyo iri kok kemakan gulai ayam nyo dabi ayam saki aki nyo nyusi dek bini lalu ni musaji. Bapak Ibu, suatu kali tabi pangana rajogo nyoimbo Lukman, man yo pak kemarilah aka bapak kalau mati ambo tu menyumpah mului ambo ko kambo man bab itu ndak pernah lidah jo mului ko dimasuki makanan lama. Jadi gini bapak, beko mati ambo lah ambo ndak tahu rasa martabak Mesir, ndak tahu rasa pange paku jolokan man buat sambah na lama yo man adi buat pak kalio lidah jo ati apa si Lukman ko pasanyo bali lidah jo ati nyo kalio si Lukman ko mangalio lidah pak ndak tangguang santiang orang sedang zikir serupa wak tadi terpengaruh zikir maghrib tadi kan ada tahlil imam ni la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah babaun kalio si Lukman ko abi tu kice orang zikir tu la ilaha illallah la ilaha rusak konsentrasinya nasinya tanak dele suman ko kambang bungo limau lo iya kan nyo tanak jo daun pandan tabi paluh rajo ko makan man lama nak kalio lidah jo hati ko man iyo lama pak iyo apa catat di agenda pak yo lama kalio lidah jo hati inyo catat di rajo ko pak sudah tu nyo dapet buto ketara balemak mato ko tapi perangainya ndak yo berubah suku mboka aib orang. Iya kan? Taraga lo nyojo kalio lidah ko balik nyoimbo lo si Lukman. Man, payang ke pasar balik yo buat kalio lidah jo hati. Kecik Lukman ko kesempatan maja pak ko maja. Mudah-mudahan ndak berang nyo kambo, mudah-mudahan sadar. Iya kan? Indak nyo kalio de si Lukman ko le nyo abui se jo garam. To nyo agi si pade. Man, angkara joan nyo man. Ndak angkalio le. Pak ambo ibo jo pak ambo ndak mangarajo na pak lidah jo hati nan paling lama pak lidah jo hati nan paling buruk lidah jo hati nan paling elok lidah jo hati nan paling buruk kalau elok lidah jo hati santoso kampung jo nagari kok rusak lidah jo hati binaso kampung jo nagari tagak rumah karena sandi rusak sandi rumah binaso elok kampung karena budi rusak budi kampung binaso pandai lu si Lukman tu bahasa Minang iya kan kalau mintuo santiang kaminantu ndak kapisah minantu ko jo anak aka banyak mintuo ko kan indak lidah tajam kaminantu kalau lai kayo minantu sultan pelindi je kalau banse minantu setan nibili je atau kan kerajo lidah dah ya kan jadi sudah puaso ko kita paliaro lidah joati lidah joati bisa memupuk silaturahim lidah joati bisa memutuh silaturahim di tiangnya awak mempagunuan akhirnya rajo tu sadar yo cadiang yo manca pandai yang maingi anwaden nyakui pak jadi orang kalaulah mengaku salah ndak berang nyo ka orang nan maja tu orang lah dapat hidayah tu pak jadi selama ambo mengaji tadi kalau ada apa maraso tasingguang parangai apa tu nang apa ubah jan ustaz nama dia kaji apa salahan sabok kaji ko samo jo orang basike ada sikit lah buruk pak giginya lah patah-patah sikit dah hanya betul orang ke kepalanya tapi piciang-piciangnya ne sero elek pada sikit buruk mah
Bab itu kapalonyo sedang kata. Ado sikit baru diwali. Nyo sikit engke kapalonyo. Ko sikit kelera ma padi kepalo den. Di persona ndak ada sikit nan salah kiro tingkuraknya nan dikada. Jadi kalau tangkurak dikada padi kena sikit pak. Jadi kalau tingkurak dikada jangan sikit disalahan. Kada ko nang kadi ube. Lai tanang ada pak dong. Aku bagi cian. Jangan lapui je ustaz tu ke kampung awak dah. Ada senang tersinggung ni perangai aja itu tersinggung. Pak Ustaz, kalaulah talonsong kami mengarajo nanti go tadi baa. Baburuk sangko kami acok. Mencari kesalahan orang kami acok. Mampagunjang orang kami acok. Baalai. Allah Maha Pengampun. Wattaqullah. Ya kan? Tadi anak mo bercerita dia tehoto, inyo diajak dek mamaknya. Ya kan? Kallah tu ndak takui dah. Manga cinta. Kalau takui awak ke Allah baru tu tanda kata langgar jo perangainya. Tapi kalau sudah cinta kepada Allah, lain takkan ada pak masa berpacaran. Awak cinta ke seorang anak gadis, payah ke kampungnya, nyo ndak do, nampak bajunya di laman tersangkut sudah bercuci. Ala kadangnya timah itu kecewa. Aku bajunya macam. Jadi orang yang cinta kepada sesuatu, ya kan? Dia pasti merindukan itu. Maka dia merasa segan untuk melanggar aturannya. Jadi kepada Allah hendak takui nang ketingke endo cinta. Kalau sudah cinta kita kepada Allah, kita akan meninggalkan segala larangannya. Orang yang dicintai mah. Maka sesudah hari raya ini sampai kita mati, tingkatkanlah cinta kepada Allah. Koknya tanya ibu-ibu dia orang menjawabnya, mana cinta ibu ke suami ibu jo ke Allah. Kok ibu kecil cinta ke Allah kok tak sesuai bego. Jadi redaksinya bana rencak. Aku lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Atau nanti pak. Ya kan? Mana sayang apa kami ni apa jo ke Allah pak. Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Kalaulah kurangi sayang ke istri, itulah nampak lo produksi lain nampak tu. Ya kan? Ya kan? Ini redaksinya menurut saya yang agak tepat. Kalau di kecian mana cinta apa ke Allah supaya nak percaya orang, ambo cinta ke Allah daripada istri yang boleh. Kok indah beko? Ya kan? Jadi lebih kepada Allah, tidak kurang kepada keluarga kita. Nah itu bapak-bapak. Jadi kalau kita sudah talonsong lah terlanjur mengerajokan nan tadi, wattaqullah innallaha tawwabur, cintailah Allah dan Allah penerima taubat lagi penyayang. Apa akan di pesisir ko di tepi laut tu mengko namanya Kabupaten Pesisir Selatan, sabok di tepi laut. Kalau hari sudah ombak kan babuih di tepi pantai. Asa banyak itu dosa apa? Tambah sebanyak itu, tambah sebanyak itu. Allah bersedia mengampunkan sebelum roh tiba di sekolah. Atau mengko dalam surah Ali Imran, Allah mengingatkan awak jangan lupa minta ampun kau. Wasari'u. Tu fi'il amar tu pak, kalimat perintah anjuran dari Allah. Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Tuhan. Tiap hari minta ampun pak. Sedang dengar kaji kau bisa aja pak minta ampun. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Kan tak garet. Panjang pantut rabak piaman lah. Jo rabak pesisir.
Janta lado juo, lado digoreng dikuali. Janta manjo juo, dia udahlah bawini cie lai. Nah itu irama Arab pesisir. Ini apa ini? Panjang itu lah daripada istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu. Itulah tausiah kita malam kini. Kalau ditambah jo panik delek. Sebab tiap hari kerajuh iko. Ibu mengko kelamaan dek mendengar se. Kan tak ada mengecek. Kalau ada nan salah saja tadi ibu-ibu bapa-bapa, nan orang Tanjung tu siapa sukunya mbo, nan Melayu tu pemilih orang rumah mbo, nan si Kumbang bako mbo, nan Caniago nenek moyang mbo. Karena bako induk ambo orang Cani. Jadi awak kosa keturunan sadonya. Jadi ndak ada orang pesisir, orang Darek tu ndak sama, lebih bangsawan kami ndak. Kita semuanya dari sana. Saya yakin ibu-ibu nan di Sikoko pasti turun dari Muaro Labuan. Kami nan di Bukit Tinggi turun dari Pagaruyuang. Orang Padang di Lubuk Kilangan turun dari Muaro Paneh. Orang nan di Limau-Manih turun dari Solo. Atau mengkowasonya hampir sama. Ya kan? Orang Muaro Labuan hampir sama orang Sikoko pak. Bapo sotoyong, bapo kanoang. Ya kan? Muaro Labuan itu juga. Ya kan? Ini ndak bapo-bapo tu kecil orang Sikoko. Ini ya. Kalau orang Solo Muaro Paneh lajak tadi yang tunggu lah ndak tiba-tiba tu. Katehlah tantak dan kawan tonjak. Api ya nampak yang lawak orang Piaman. Ya kan? Sajaleh hewe tukang jahit di Piaman, tiba di Jakarta lah tailor jenyeh. Bedanya tukang jahit je tailor. Sama kan? Jadi kalau ada nan salah saja tadi ambo baca. Ambo mohon maaf ke jamaah nan datang. Lai dia maaf ambo tu. Ibu-ibu apa-apa nan datang tak ada nan salah. Nanti kalau puyuh itulah mau maafkan. Ya kan? Tak ada salah. Mudah-mudahan kita nan datang kini kuah dia dia pahala berlipat ganda di Allah. Allah baisi kota infak tadi. Lai baisi. Sebab antara sedekah jo infak beda. Walaupun apa? Sedekah tak ada pitih tu aja galak saya. Barangkali ibu galak tadi. Itulah sedekah untuk ambo menandon ibu suku. Ya kan? Tapi kalau ke kota infak tu galak tak bisinya. Lalu kota infak jalan tu saja. Jadi kalau kota infak tu lalu di muka awak dikarut pi. Kan Allah tadi alhamdulillah dibalasi oleh Allah dengan pahala dan diganti infak itu lagi dengan uang. Tak palo sedepit tu dah bu. Ambo rasuan piti dia gi orang mengaji gua, ambo agi ke anak ambo ke cucu ambo. Abi ko ti boleh orang undang le. Iya ba? Nyo agi lu orang le. Kan Allah menggaraan tu. Saja ambo wirid Jawa ke Kalimantan ke Jawa Timur tu ke kecik ibu sama je pesisir ko nornya indah ba. Antah bara kali lipik Sumatera Barat ko. Ya kan? Ya babi tu nyo Jawa. Ustaz ko sinan nyo suruh mengaji 3 kali sehari. Subuh sudah maghrib sudah isya. Abi ko sekali nyo lagi saya ke pulang. Ponde ndak bagarah tabam peloknya. Orang nang kemambalanjuan nan tapik nan ndak doleh. Sebab nyo hati. Ya kan kedicari problemnya nan tadi payah lo lambung ngecel. Ailo mani-ani tu. Ya. Sebagian disedekah balik untuk jalan Allah, sebagian dibagi-bagi untuk anak. Apa itu salah? Mudah-mudahan Allah mengganti pahala yang berlipat ganda
rezeki yang berlipat ganda bagi bapa dan ibu yang telah membangun masjid dalam kampung ini yang begitu indah dan rapi. Mudah-mudahan nyobuin di Allah rumah di Serogonte. Amin. Ambo doakan mudah-mudahan daun gambir maha taruh. Amin. Tapi infaan setengah deh. Kalau indahnya matiin di Allah, Allah mudah matiin tu nya, ya kan? Mudah-mudahan gambir maha. Amin. Inyo subur. Amin. Orang nang keparak sehat. Amin. Indah mencarian bini. Amin. Amin. Salah ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi